Kuv xav piav ntxiv txog phau ntawv Maumoos. Phau ntawv Maumoos yog ib phau Vaj Lug Kub los ntawm Vajtswv ib yam li phau Bible, thiab kuv ua tim khawv hais tias phau ntawv Maumoos yog Vajtswv txoj lus tiag tiag. Thiab kuv paub hais tias los ntawm phau ntawv Maumoos peb kawm tau hais tias Yexus Khetos yog peb tus cawm seej thiab peb tus txhiv dim. Thiab kuv kuj paub hais tias los ntawm phau ntawv Maumoos peb kawm tau hais tias Yexus Khetos lub Koom Txoos ntawm tsoom haiv neeg ntseeg hnub nyoog kawg yog Vajtswv lub Koom Txoos tiag tiag uas raug txum tim rov qab los hauv ntiaj teb no tam sim no. Thiab kuv kuj paub hais tias txhua zaus thaum kuv nyeem phau ntawv Maumoos kuv hnov tus Ntsuj Plig hauv kuv lub siab, thiab tus Ntsuj Plig ntawd yeej ua tim khawv rau kuv hais tias txhua yam tsav kuv kawm los ntawm phau ntawv Maumoos muaj tseeb, thiab tej ntawd pab tau kuv hauv kuv lub neej. Thiab kuv kuj pom lub hwj chim ntawm phau ntawv Maumoos thaum kuv ua tub txib thiab. Thaum kuv ua tub txib kuv tau ntsib cov neeg kawm txoj moo zoo coob coob uas muaj kev teeb meem thiab kev txhawj xeeb ntau ntau. Tiam sis txawm yog lawv muaj kev nyuaj siab npaum li cas los thaum lawv rau siab nyeem phau ntawv Maumoos thiab ua raws li tej lus txib uas nyob hauv, kuv pom hais tias lawv txais kev thaj nyab xeeb thiab lawv txais kev lub dag lub zog uas pab tau lawv kov yeej lawv tej kev txhawj xeeb ntawd. Ces kuv ua tim khawv hais tias phau ntawv Maumoos pab tau peb txhua hnub yog tias peb rau siab nyeem thiab nco ntsoov txog tej lub ntsiab cai nyob hauv. Ces kuv paub hais tias Vajtswv xav pab peb los ntawm phau ntawv Maumoos. Ces kuv xav caw txhua leej txhua tus nyeem phau ntawv Maumoos thiab txais Vajtswv txoj kev pab thiab hnov Vajtswv txoj kev hlub hauv peb lub neej. Ces kuv zoo siab rau phau ntawv Maumoos thiab kuv ua Vajtswv tsaug rau txhua tej koob hmoov uas los ntawm phau ntawv Maumoos.